Silwer nommer 1 gaan aan Johan Erasmus Smit. Tweede plek, Nathan Flories. Laaste kant. Nommer 3, Joanne Smit. Vierde, Marley Beton. Vijfde, Kaiden Peach. Zesde positie, Ernst Roots. Ik zie ook om hier onder 10 spans ook een goede rugby speel. Dan wordt die zevende plek gedeeld tussen Johan Nijs Sonnekes. En Leandri de Bruin. Negende plek is ook gesamentlik, Michael Grindling. Chantal Botha. Seuns en dogters, baie geluk met die pragtige